Ewōr ruo nejin ḷein rej ba Ḷañtumur Leddik. Leddik rein leddik in Pokak. Ijo rej pād ie ilo Pokak. Im ke ḷein ear ḷōmṇak in jerak, ear jānoor toḷọk iiōñ toḷọk bwe en jibadekḷọk aelōñ in Pikinni. Im ke ḷein Ḷañtumur etōparḷọk Pikinni ilo ḷōṃaro Ipikinni im bwebwenato ippāer, im jeḷā ke ear jānoor iiōñ toḷọk. Im ḷaḷḷap ro Ipikinni rej kajjitōk ippān, Ḷañtumur, kwōnaaj bar rọọl ñāāt? Eba, o, ekwe epaak iien aō rọọl bwe ij ilen pukotḷọk leddik ro nejū im lale iuwalep eo aerro. Eṃōj, ro ba, ekwe iien eṇ kwōrọọl, kwōnaaj kōnnaan wōt kōmro bwe kōmro en meḷeḷe iaḷ ṇe aṃ kab tōre ṇe kwōj jepḷaak ie. Eṃōj, rej jeḷ pād bajjek Ipikinni im etto an Ḷañtumur pād Ipikinni im kōṃṃao bajjek ippān ḷaḷḷap ro Ipikinni. Etal, etal, etal im ḷak baj mootḷọk elōñ ruo im jilu allōñ. Eba, eo ḷōṃa, ña ḷōṃa ij bar rọọl ḷōṃa. Eba ñan Wōdejebatu im kijak ro Ipikinni, ḷōme im ḷōṃaro raar itok jān Uja im Lae, ijo rej baj koba im kōṃṃao ie. Epaak iien aō rọọl kiiō bwe in jibadekḷọk leddik ro nejū bwe ebaj to aō jañin rọọl in iioon er. Eṃōj, kijoñ ro rej ba, ekwe kwōnaaj wānōñawōj. Kwōnaaj wānōñawōj im ḷak iioon Jọwiaeñ kaṇ, ijo kwōnaaj kakōteaak eok ie eṇ. Ijeṇ rej ba Tọrin Kupañ. Ijeṇ, ekwe, eḷaññe eruṃwij aṃ pād iturin wa eṇ waṃ, enaaj maat rein wa eṇ waṃ ippān kupañ kaṇ ijeṇ. Ekōṇe rej ba Ṃọọli. Eṃōj, kijoñ eo etōptōpḷọk, tōptōpḷọk, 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 tōparḷọk Jọwiaeñ kaṇ. Ejjab ruṃwij an eojerak kobban wa eo waan bwe enaaj maat eṃan wa eo waan ippān ellik ko ijeṇ. Joñan an baj pata ikōn ijeṇ. Ijeṇ rej ba Tọrin Kupañ kaṇ. Eṃōj, ekanne wa eo waan im ḷak bōl. Erọọl im tōptōp taḷọk iiōñ taḷọk. Ak epeḷḷọk roro eo an. Kwōj ri-likin er ṇe, ṇe jọba, pedo, bwilim, kaeñoad, waan Ḷañtumur ḷe. Kwōlo ledik ro remaroñ kiiō im deltak. Eje iuwalep ṇe bwinjọka letak. Kijei eṃōḷe ie kabuñ eo. Roro in ej roro eo ruo jān leddik ro nejin ilo aer kāmetoḷọk. Kāmetoḷọk bwe ren ilen lo iuwalep eo an kijoñ in Ḷañtumur. Ak kijoñ eo etal, etal, etal im ḷak ḷewadeḷọk ijo ippān leddik ro nejin. Edoor bwijin ellik ko wōj ṇa ijeṇ, ilikiej jān Pokak. Ewōr baruun ellik jān rekadik lōñ rej pād ijeṇ. Raar kijoñ eo ear ektaki ḷọk jān Pikinni im doori ṇa ijeṇ bwe baj juon eṇ jikin iuwalep, jikin an leddik ro nejin eọñōd. Eṃōj, aolep iien rej kāmetoḷọk, ekwe rej jerak roro in. Ñe ewōr kapen ej ilọk ñan ijeṇ im rej lo bao kaṇ rej kāmetoḷọk, ekwe rej ruoj roro in bwe bao kaṇ, bao mouj, ak būruon bao kaṇ, kooḷ ṇe ebūrōrō. Ebūrōrō būruon bao kaṇ, ej āinwōt kiiō eo ṃarin ledik raṇ, kiiō eṇ iPokak. Bao kaṇ rekadik aiboojoj im rekadik eṃṃan lali ilo ad kalimjekeḷọk. Eṃōj, eḷaññe kwōj baj jānoortak iiōñtak, ri jerak dik raṇe im loi bao kaṇ, ekwe reban jab ruoji. Reban jab ruoji kōn ke eṃṃan aer kālem aiboojoj ubweer. Rej ruoji kōn roro in ij ba. Inaaj bar ruoje bwe koṃwin ṃōk baj roñjake im meḷeḷe ajri raṇ. Roro in ej ba, kwōj ri likin errā ṇe Joba Pedo, bwilim kāñood ko an ḷañ tūṃurle. Kwōlo ledik ro reṃōrō kiiō im reltok, ej iwaḷọk ṇe bwin jokāleltak, kijeio, ṃalleio, kabbō eo. Koṃij lale al in, roro in ewōr etan kiokan ie. Kiokan ibokak. Bwe bokak elōñ kio ie, ejjab ejjeḷọk. Utin ledik raṇ nejin kijoñ ṇe ḷañ tūṃur. Im juon in bwebwenato ekadik kabwilōñlōñ kab kōppālpāl kōn wāween an kar kijoñ eo ilọk ñan jowiaeñ kaṇ im lo wāween an. Eḷaññe ear ruṃwij ṇa ilo jowiaeñ kaṇ, wa eo an emaat. Emaat, emaat ippān ellek kaṇ ke rej ñaruj wa eo im kañ eṃṃan. Im ej kakairur wōt, ej kijoñ eo ettoḷọk bar meḷḷane. Emeḷḷane ilo ejjerakrōk. Bwe bar eṃṃaan in ejjerakrōk. Kab kōn an kijooror in lo ledik ro nejin, eñeo ear buḷ ejjerakrōk im kōttōpar iien ko an ilo an ejjerakrōk. Ekwe men in ilo an bao kaṇ kāmetoḷọk, ekwe alikkar ke reḷo āne, eḷo āne bokak. Im ilo an bao kaṇ rọọl im kāto, ekwe alikkar ke rej wōnānetak ñan bokak, eḷo meto bokak. Im juon in kakōḷḷe ñan ad meḷeḷe kake. Juon in kakōḷḷe. Ebar lōñ ijekā tok irōk, ak kakōḷḷe eo ij kwaḷọk in bwe jen wōj ajri raṇe ren meḷeḷe kake im jeḷā ke ekar wōr bao ijeṇ ilike jān bokak. Im bwebwenato in jemaroñ diekḷọk im kaḷapḷọk ikijjien ad kwaḷọk jet meḷeḷe ko me rej kwaḷọk kadkadin bokak, ke bokak aelōñ in bao. Im juon aelōñ eṃṃan, ejjab nana. Aolepen aelōñ eṇ eṃṃan peḷaakin im elōñeik ipeḷaakin im elōñeik iturin, ak ekkōk ṃaḷoon im lōñeik iturin ekeḷap barāinwōt ekdik. Im ekadik eṃṃan. Ekwe bwebwenato in eṃōj aō kwaḷọke bwe koṃwin meḷeḷe kake im jeḷā kake. Im eḷaññe koṃ kōṇaan bōk al in im jeḷā kake ajri raṇ, ekwe epeḷḷọk iien aō lewōj ñan koṃ ilo iien ami naaj item bōk meḷeḷein al in ilo Alele ad. Jabdewōt iien ñe koṃ kōṇaan bōk meḷeḷein al in, koṃ maroñ item bōk meḷeḷein im barāinwōt kaḷapḷọk katak in ilo kakōḷḷe in. Ekwe, kaṃṃoolol Anij kōn ad wōj koba ippān doon im kōṃṃao ippān doon ilo jọteen in rainin. Ekwe, koṃ kanooj eṃṃool im aenōṃṃan ñan koṃ im Anij en pād ippemi im kōjeraaṃṃan koṃ.